Good morning, Sierra Leone. Dis na anɔda interesting topic. So a wan se blɛs, rɛspɛkt ɛn faya bifo wi stat dis wan ya, fɔ mek sɔm ɔf una smayl smɔl ɛn wi gɛt to di interesting pat. Wi bin de diskɔs bɔt, yu no, packaging. Few weeks ago, a audience bin de, yu no, tray fɔ insist in yon thinking ɔ in yon beliefs about packaging. Ɛn dat de bin kɔmɔt frɔm di kɔmɛnt we a bin mek based on graduation of false life. The graduation of false life na Salone. So lɛ wi diskɔs smɔl, lɛ a clarify few things about this packaging. Lɛ mi gay no se a no wetin na packaging. Ɛn packaging bak na in de ɛp fɔ pwɛl Salone, de kɔnfyus wi bɔy pikin dɛn. Fɔ di wan dɛn we nɔ ɔndastand wetin na packaging, lɛ wi stat stret to di pɔynt ya. Lɛ una gɛt dis klia. Packaging means, yu no, yu gɛt fɔ no aw fɔ comport yusɛf. Yu gɛt fɔ no aw fɔ drɛs. Yu looks dɛn, di gear dɛn we yu de put ɔn, di wach, di ring, di earring, di necklaces dɛn, yu no. Bɔt ɔl dɛn packages dɛn ya nɔ min se na di pɔsin na in gɛt am. A wan mek una ɔndastand prɔpa bifo a bigin de hit di nail. Yu no, yu go si sɔm man dɔn design, bɔt yu nɔ no usay i pul in design frɔm. So fɔ una we de kɔmɔt na di diaspora, we kin kam waka na Salone, ɔ di wan dɛn we de na Salone, di gal pikin dɛn, ɔ ivin di uman dɛn bak in package, yu we nɔ ɔndastand di gem, dis i de ɛnta yu. Dis na in dɛn kin tɔk se, ɛnitin we yu si we de shayn, nɔto gold ɔ silva. So fɔ yu we yu yay de shayn tu pas mak ɛn yu nɔ de si klia, i gɛt fɔ lɛf bay yu. So egen, packaging, i ɔlso dil wit con artist dɛn. Yu gɛt fɔ bi a con artist, so yu we de du packaging, bikɔs yu gɛt fɔ no aw fɔ lay. Yu gɛt fɔ no aw fɔ ple games. Yu no wetin a min? Yu gɛt fɔ no aw fɔ tɔk to pipul dɛn. Ɛn if yu tɔk wan, dɛn de du am fɔ yu wayl yu de du packaging, yu gɛt sɔntin we de wok fɔ yu. Ɛn fɔ sɔm ɔf una we nɔ ɔndastand dat de, wi Salone pipul dɛn de pan dis mɔriman biznɛs so, dis mɔriman juju biznɛs, i gɛt da agba na kɔna we de wok fɔ am. Yu no, we bifo se we i kam nia yu, i tɔk wan tɛm, i tɔch yusɛf, ɔ i ledɔm wit yu wan tɛm, di packaging biznɛs dɔn bigin de wok pan yu. Na a effect, a negative effect. So packaging again, it's all about how you look flashy. Yu gɛt fɔ bi very flamboyant. Flashy in a sense that yu de go na flashy places dɛn fɔ mit yu target ɔ di pipul dɛn we yu de tray fɔ target. Yu gɛt fɔ go na flashy places dɛn. Yu gɛt fɔ gɛt connection wit pipul dɛn we gɛt boutiques. We yu na a gud packager, yu gɛt fɔ gɛt connection wit pipul dɛn we gɛt boutique, bikɔs na dɛn yu gɛt fɔ go de go beg beg once in a while. So man, lɛn mi dis klos ya, ɔ rɛnt mi dis klos ya. Lɛ man package insɛf, go blɔf fɔ 1 ɔ 2 de, a de fes am kam bak. Ɔl dat na packaging. Yu no, yu gɛt fɔ gɛt rich padi dɛn. Una fɔ laf o, bikɔs dɛn tin ya nɔ fɔni. Na dɛn de ɛp fɔ pwɛl Mama Salone. Yu gɛt fɔ gɛt rich padi dɛn. Ɛn dɛn yu padi dɛn ya, na dɛn ɔlso de ɛp yu fɔ package. Bikɔs we sɔntin de tek ples ɔ event de tek ples, na yu padi dɛn bak yu de go mit fɔ go lɛn. O man, lɛn mi da pair of shoes. O man, lɛn mi da cap. Lɛn mi da klos. Ɔ if yu gɛt motoka bak, yu padi gɛt motoka we yu wan yuz fɔ go blɔf nɔmɔ da nɛt de, yu de beg yu padi. Ɛn if da man de lɛk yu, i go gi yu da motoka de. Da nɛt de, yu dɔn package completely bikɔs di gear dɔn flɔp, di motoka dɔn de, yu gɛt yu man dɛn arawnd. Ɛnisay usay yu go, wɛda blayn, yu de ful am. Na so yu de ɛnta pipul dɛn tru dis packaging. Ɛn ɔlso, yu fɔ gɛt celebrity friends dɛn. Yu we de into packaging, yu fɔ gɛt celebrity friends dɛn. Bikɔs sɔmtɛm we yu dɔn tɔk ɔl yu big ful tɔk ɔ yu tɔk tɔk, yu no, yu gɛt fɔ pruv sɔntin. So fɔ lɛ yu se yu no sɔmbɔdi ɔ yu no dis pɔsin, una dɔn tek pikchɔ ɔ una dɔn link, ɔ yu go invayt am sɔmsay we i go kam, yu no, we de, yu no, increase, yu no, di momentum we yu dɔn ɔlrɛdi gɛt ɔ we yu de pik ɔp based on dis yu packaging. Fɔ mek shɔ se di wan dɛn we yu de ful, dɛn biliv. So yu gɛt fɔ gɛt celebrity padi dɛn fɔ ɔlso, yu no, fortify dis packaging. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Ɔl dis packaging, i ad to false life. False life, yu gɛt fɔ bi a con artist, ɛn dis na fɔ di man dɛn ɛn di uman dɛn. Ɛn fɔ di man dɛn, una we nɔ ɔndastand, we kin kam fɔl fɔ dɛn pakej dɛn ya ɔ dɛn packages dɛn ya, yu no, di man dɛn de ɔlwez gɛt stori we dɛn kin ful una wit, especially di uman dɛn. Fɔ lɛ yu fil sɔri fɔ dɛn, wɛda na in mama dɔn day, ɔ na in papa dɔn day, ɔ na in wan gren de, ɔlman dɔn day, ɔ di wa bin dɔn kil ɔlman. Sɔm man de gɛt sɔm fiaful stori we i de tɛl yu, we yu go sɔri fɔ am, we yu go biliv am, ɛn yu go wan asist ɛn ɛp am. Bɔt yu nɔ no se na packaging. Sem tin wit di uman dɛn. We di uman dɛn rɛdi fɔ pakej yu, dɛn go kray to yu fɔ lɛ yu fɔl in lɔv wit dɛn. Yu no, tɛl yu bɔt dɛn past sityueshɔn we ɔl na lay lay. Dɛn go mek dɛnsɛf di viktim. Mebi na dɛn dɔn hɔt di man we dɛn bin de wit. Yu no, dɛn go tɛl yu ɔl kayn stori fɔ lɛ yu biliv. Dɛn dɔn pakej. So yu egen we de de pan big ful, ɔ yu nɔ no wetin yu de pan, de fɔl fɔ dɛn pakej dɛn ya, wɛl, yu go tek di rɔng pakej om. So naw lɛ wi kɔntinyu. Wi tɔk bɔt, yu no, sins wi Papa na Gɔvmɛnt kam na pawa, SLPP, yu no, ivin do na a gɔvmɛnt fɔ ɔl Sierra Leoneans dɛn, bɔt wi nɔ de tray fɔ bi spɛsifik ɔn wetin dɛn de pan, wi de tɔk ɔf di jɛnɛral tin dɛn, yu no, we de tek ples. Ɛn sins we dɛn kam na sosayti, ɔ sins we dɛn kam fɔ lid dis wi kɔntri, so mɛni tin dɛn de we dɔn klos. Ɛn sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, una go kam laf smɔl. Yu no, bɔt dis ɔl bes ɔn sikyɔriti aktivitis ɔ, yu no, di soshal aktivitis dɛn ɔlso we de tek ples. Yu no, so lɛ a stat wit di men tin we a wan it tide, bikɔs Dr. Samura, few days ago, dɛn dɔn mek am di prɛsidɛnt ɔf di Sokoban dɛn Association na Salone. Egen, Dr. Samura dɔn bikɔm di prɛsidɛnt ɔf di Sokoban dɛn na Mama Salone. Na a sosayti grup. Ɛn misɛf, a bilɔng na da grup de. Ɛn misɛf, na mi yon nem, Payamba. Yu no, so di pɔrɔ sosayti, i nɔ de fɔnkshɔn sins we SLPP kam into pawa. SLPP lɔkdɔŋ, ɔltin, ɔltin. Na yu de no udat dɛn gɛt di grɔn, a? We yu kam into pawa, na yu gɛt di grɔn. Na yu de ebul disayd ɛn wetin yu want ɛn wetin yu nɔ want. Di Bondo Sosayti, ɔltin dɔn klos, no aktivitis dɛn frɔm we SLPP kam na pawa. Di Gbangbani dɛn, wɛl, dɛn bak, dɛn dɔn klos na di Limba grɔn. Nɔbɔdi nɔ gɛt maynd kɔmɔt. Bikɔs SLPP ɔ di gɔvmɛnt go tagɛt yu. Yu no, di Oje dɛn ɔ di ɔntinman dɛn, di sem tin. SLPP dɔn put ɔltin in lɔk. Yu no, bɔt wetin de kam opin? Una lisin to dis so. Ivin di chɔch bin dɔn klos. Yu no se rilijɔn biznɛs, Salone man vɛri rilijɔs, bɔt i nɔ de praktis in rilijɔs ɛtiks. Bɔt Salone man lɛk fɔ go chɔch ɛn mɔsk. Bɔt fɔ tɛl una di gret nyus, tumara chɔch dɛn fɔ opin. Na di nyus we wi gɛt, ɛn a biliv se Winners Chapel dɛn, ɛn dɛn bin ilaboret ɔn dat, ɛn dɛn go stat tumara, Winners Chapel. So chɔch dɛn de riopin tumara. Una rɛdi fɔ go chɔch bak. A nɔ no tumɔch bɔt di mɔsk, bɔt a biliv se if di chɔch dɛn de opin, di mɔsk dɛn bak fɔ opin as wɛl. Di juju man ɛn di mɔri man dɛn, dɛn biznɛs dɔn go awt. Kɔstɔma dɛn nɔ de egen. Way? Bikɔs SLPP dɔn put ɛvritin ɔn lɔk. Di klɔb dɛn dɔn ban, dɔn klos afta 11 ɔ 12 oklɔk. Nɔbɔdi nɔ fɔ de na ba ɔ na di klɔb. Sem tin wit gɔvmɛnt ɔfis. Di gɔvmɛnt ɔfis dɛn we wi gɛt. Wɛl, dis, a wan ilaboret ɔn dis smɔl, bɔt a nɔ go mek am pas mak, una fɔ laf. Wi de ɛkspɛkt se gɔvmɛnt ɔfis fɔ bi opin, bɔt una biliv mi, ɔl dɛn wi minista dɛn ɔ sɔm ɔf wi minista dɛn ɔfis dɛn dɔn klos. Most ɔf dɛn de pan travul. Dɛn jɔs de travul. Oke, lɛ wi kɔntinyu bes ɔn di tin dɛn we dɔn de go ɔp na Salone. Ɛn dis, i nɔ fɔni, bikɔs we wan tin go ɔp, ɛvritin de go ɔp, ɛspɛshali we i kam to fyuɛl. We di fyuɛl prays go ɔp, ɔltin de go ɔp. So lɛ a gi una naw ɛgzampul. Rɛs de go ɔp. Naw, af bag rɛs dɔn go to 175 to 180,000. Sɔm say dɛn yu go gɛt mebi arawnd dɛn 155, 160, dipɛn di tayp ɔf rɛs we yu wan bay. Pɛpɛ na makit, i jɔs de go ɔp, 4,000 to 5,000 pa kɔp. Di fish we wi de it, wɛl, naw, ivin da smɔl gud fish, Di smɔl smɔl wan, mebi na tri ɔ fo, yu go gɛt fɔ 10,000. Tri ɔ fo, smɔl smɔl wan de. Mɔna na Salon. Di bif, 1 pɔn bif dɔn go to 25,000. Tɛm bin de, dɛn de sɛl am gi wi 30,000. Bɔt dɛn dɔn kam bak to 25, bɔt a biliv se we fyuɛl dɔn go ɔp so bak, dɛn go wan go bak to da 30,000 de fes kam inkris pan wi. Yu no, transpɔteshɔn. Okada, yu no, misɛf a kin sidɔm pan okada, a gɛt mi motoka o. Bɔt most ɔf di tɛm we a wan go sɔmsay we na kwik ples, a shɔt distans, a de sidɔm pan bayk. Ɛn bayk fia dɔn go ɔp. Sɔmsay we na bin 2,000, naw na 3 ɔ 4,000. Yu no, dɛn de taks yu bikɔs ɔf fyuɛl. Una mɛmba dan de, okada biznɛs dɔn go ɔp, taksi biznɛs dɔn go ɔp. If yu de go na Fritɔŋ, frɔm Makeni to Fritɔŋ, yu fɔ go de pe abawt at list 35,000 ɔ so, yu no, fɔ rich to yu dɛstineshɔn. Ɔltin jɔs de go ɔp na Salon. Yu no, una mɛmba dan de. Ɛn i de mɔna. I de mɔna bikɔs dis de put wi sistɛm biɛn. Natin nɔ de in ples. Na dis we wi de tɔk ɔf sistems dɛn. I nɔ min se we fyuɛl go ɔp, ɔltin fɔ go ɔp. Gɔvmɛnt nɔ de kɔntrol natin. Gɔvmɛnt nid de tray fɔ mitigate sɔm ɔf dɛn ishu dɛn ya, ɔ de in kɔntrol ɔf sɔm ɔf dɛn ishu dɛn ya, bikɔs a kɔmiti fɔ de we una de gi dayrɛktivs to, fɔ se jɔs bikɔs if fyuɛl go ɔp, dat nɔ min se una fɔ put una praysis dɛn go ɔp. So gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ kɔntrol prays, bɔt wi nɔ de si gɔvmɛnt de akt in sɔch. Ɔlman jɔs gɛt di fri wil fɔ du wetin dɛn want insay Mama Salon. Na dis de mek di kɔrɔpshɔn de bɔku. Na dis de mek di tif tif de bɔku. Yu no, i jɔs tu ɛgzɔbitant. Vɛri ɛgzɔbitant, yu no. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Di rare gal biznɛs. Di rare gal biznɛs. A si a post yɛstade, bɔt a nɔ no if na fakchual. Dɛn se dɛn go du abawt 150 tɛst pan sɔm rare gal dɛn, sɔm HIV tɛst na Fritɔŋ, ɛn dɛn ɔl kɔmɔt pɔzitiv. So, una we lɛk fɔ go pik ɔp, yu no, rare gal dɛn ɔ kolonko dɛn, yu no, di yɔŋ gal dɛn, di pekito dɛn, una tek tɛm o, HIV, AIDS de ɔn di rampant, yu no, so dan de de go ɔp. Dan de ɔlso de go ɔp o. Wi de tɔk se tin dɛn de go ɔp, di rare gal biznɛs de go ɔp na Salon. Ɛn ɔlso di fayn bɔy biznɛs de go ɔp na Salon. So una mɛmba dan de ya. Lɛ wi kɔntinyu. Di valyu ɔf wi kɔrɛnsi dɛn. Wetin de put wi kɔrɛnsi ɔp ɛn wetin de fes kɛr wi kɔrɛnsi dɔŋ. Wi gɛt fɔ diskɔs ɔn dat. So wi valyu ɔf wi kɔrɛnsi dɛn dɔn go dɔŋ. Ɛn a ɔlso rid abawt a blɔg ɔ a post we dɛn bin de ɛmfasayz se di gɔvmɛnt de tray fɔ rimuv di tri ziros dɛn. So naw 10,000 go jɔs bi 1 0, as in 10. Nɔto 10, 1 0 wit di kɔma, wit di tri tri ziros dɛn. Yu no, a min wit tri ziros dɛn. So di tri ziros dɛn gɛt fɔ bi rimuv ɔ obliterated, ɛn i go jɔs rimen 10. Bɔt a nɔ no if dat gɛt fɔ kriet an impakt fɔ lɛ wi kɔrɛnsi go ɔp ɔ nɔt, bikɔs a no se dat gɛt fɔ du widin wi yon sistɛm. Ɔmɔs wi rɛdi fɔ kriet jɔbs dɛn widin sosayti we go ad impakt to wi kɔrɛnsi, we wi go stɔp fɔ trɔs ɔ boro ɛn lift wi kɔrɛnsi ɔp. So egen, gɔvmɛnt, na dat de una nid fɔ go de kɔnsida. Ɛmplɔymɛnt biznɛs dɔn go dɔŋ na Salon. Ilɛktrisiti, wɛl, i jɔs de fiaful. Makeni wi de ɛnjɔy smɔl layt, bɔt ɔda ples dɛn de we de sɔfa. Sem tin wit di kapital siti. Fritɔŋ nɔ gɛt stebul layt ɔp to naw. Na prɔblɛm. Dis na prɔblɛm. Vizitɔ dɛn de kɔmɔt fa fɔ kam rizayd na di siti ɔ no wetin di siti de abawt, bikɔs nɔto ɔlman go rich na di prɔvins, bɔt layt nɔ de na Fritɔŋ. Biznɛs, kɔmas, biznɛs de go dɔŋ. Pipul dɛn dɔn stɔp fɔ impɔt. Pipul dɛn nɔ de travul egen fɔ go awt fɔ go bay. Ivin di wan dɛn we de go na Guinea. So biznɛs dɔn bigin de tayt. Kɔmas dɔn bigin de tayt. Di guds dɛn wi dɔn bigin de bikɔm limited, yu no, bikɔs ɔf transpɔteshɔn, et cetera, et cetera. Di badin. Ɛn sɔm man de wɔri abawt di lɔsis. Yu go bay jisnɔ, yu kam bak, yu nɔ ebul sɛl am, na lɔsis. So ɔl dis de put Salon biznɛs biɛn. Wata prɔblɛm, Papa Gɔvmɛnt. Bɔt dɛn se Ghana, mebi dɛn gɛt fyu tin dɛn, ɛspɛshali gold ɛn mɔ di ɔyl, di ɔyl. Salon wi gɛt vast tin dɛn. Yu no, ɛn Salon wi ɔlso gɛt ɔyl. Wi jɔs nɔ no aw fɔ jɛnaret am, aw fɔ stat fɔ prodyus am. Yu no, bɔt wi gɛt tin dɛn. Bɔt di mineral sɛf wi gɛt sem bɔku, bɔt wata stil de skas, ɛn klin wata nɔ de. Ɛn di fɔni tin, SALWACO, we dɛn wan opin, na in dɛn de opin. We dɛn wan klos, dɛn klos we dɛn fil lɛk. Dis de afɛkt Mama Salon. Klin drinkin pyɔ wata fɔ wi sitizin dɛn. Papa gɔvmɛnt, una lisin. Di rod dɛn, ɔltin de go dɔŋ. Priviɔs gɔvmɛnt bin dɔn mek sɔm rod dɛn, bɔt dɛn dɔn bigin de pwɛl bak. So wi nid gɔvmɛnt fɔ stat fɔ riabilitet dɛn rod dɛn ya. Bikɔs we sɔmbɔdi de travul in kɔmfɔt, na a gret ɔ a gud ɛkspiriɛns. Bɔt ɛni say yu pas, na galɔp, na bɔmps dɛn, i jɔs de gi yu ɛdek, bak pen, wes pen. Bay di tɛm yu de rich, yu dɔn taya, na ledɔm nɔmɔ yu wan ledɔm bikɔs ɔf di rod kɔndishɔn na Mama Salon. So egen, di rod biznɛs de go dɔŋ, ya? Wi nid fɔ impruv am. Wi nid fɔ gɛt di rod ɔtɔriti dɛn fɔ go de riabilitet dɛn rod dɛn ya. Nɔ sidɔm te gɔvmɛnt, yu no, put mɔt pan una. Una bak na una rispɔnsibiliti fɔ go de go ɛn chɛk dɛn rod dɛn ya. Usay nid fɔ bi fiks, dɛn fiks am ɛn amɛnd am. Dis na fɔ di layvlihud fɔ una sitizin dɛn, ɔ ɔf una sitizin dɛn. Fɔ mek una sitizin dɛn api. Na dis go mek dɛn vot fɔ una di nɛks ilɛkshɔn. If una de du tin dɛn we de pliz Sierra Leoneans dɛn. So una mɛmba dan de, di layvlihud ɔf pipul dɛn ɔlso de dikris, de go dɔŋ. Pipul dɛn nɔ api egen o. Dɛn nɔ de sɛlibret natin. Indipɛndɛns De kam, no sɛlibreshɔn. Krismas kam, no sɛlibreshɔn. Name it, Valentine's Day kam, no sɛlibreshɔn. Ivin di de fɔ lɔv, no sɛlibreshɔn. So ɔl dis de put di sistɛm biɛn, di layvlihud ɔf pipul dɛn, which de kriet a nɛgativ ɛnaji. Ɛn wi de op se fɔ tumara tumara, Papa gɔvmɛnt go stat fɔ du sɔntin fɔ bɛta wi yut dɛn, bikɔs i vɛri impɔtant. Di yut dɛn ɔlso de go dɔŋ. Ɔltin jɔs de go dɔŋ. No impakt, no natin. Bɔt wi go diskɔs ɔn dat bes ɔn a aydia we a ledi prizɛnt to mi frɔm di dayaspora, we wi go tray fɔ it sɔm nel vɛri sun. And last but not least, sɔm ɔf di tin dɛn we dɔn bikɔm limitɛd, yu no, na wi sosayti. Ɛn egen, a wan infɔs ɔn di instityushɔn dɛn ya. SALWACO, una bigin provayd wata fɔ pipul dɛn ya. Ivin na Fritɔŋ, kapital siti de sɔfa. Wi bɛtɛ we wi de na di ɔplayn, bikɔs wi gɛt wata wɛl dɛn, wi gɛt, yu no, SALWACO stil ɛn ɔda ɔda, yu no, risɔs dɛn. Bɔt Fritɔŋ naw we na di men kapital siti, usay SALWACO fɔ go de fɔnkshɔn 24 awas, sɔriful o. NPA, una yon, na we una fil. I tan lɛk se una bak dɔn bikɔm di gɔvmɛnt ɔf di de. Na we una fil, na una de gi layt. Una lɛf da bit in de ya. Ɛn a yɛri bak anɔda rumɔ se dɛn dɔn kam tek a transfɔma na Makeni na ya. Di men transfɔma we de sɔplay ɔ we de ol inɔf ɛnaji fɔ distribyut. Dɛn se dɛn dɔn kam tek am bak na Makeni. A nɔ no if dis bak na bin anɔda insaytmɛnt ɔ fɔ kriet anɔda keɔs, bɔt a gladi we nɔbɔdi nɔ riakt. Dis trip, di Sierra Leoneans dɛn biev, bikɔs a nɔ go se di Northerners dɛn, di Sierra Leoneans dɛn biev ɛn jɔs alaw gɔvmɛnt fɔ du wetin dɛn du, bikɔs na dɛn de in pawa. Yu nɔ go go chalenj ɔ fɛt gɔvmɛnt. Bɔt na dat dɔn tek ples risɛntli, to wetin a bin rid, dat di men transfɔma na Makeni, dɛn dɔn kam tek am bak bay di gɔvmɛnt. Ɛn dɛn dɔn kɛr am go na Bo, dɛn se na Bo dɛn kɛr am go dis tɛm. So lɛ pipul dɛn bi mayndful ɔf dat, wetin de tek ples widin pɔlitiks, we de mek ɔl Sierra Leoneans dɛn bikɔm sɛgrigetɛd. Sɔm dɛn bigin de gɛt bad maynd ɔ bad intɛnshɔn. Na bikɔs ɔf ɔl dɛn smɔl, yu no, triks dɛn ya fɔ ple gems wit di pipul, fɔ kriet kɔnflikt widin di pipul dɛn. So, Papa gɔvmɛnt, wi nid fɔ lɛf dɛn abit dɛn ya. And last but not least, wetin a wan tɔk ɔf egen, lɛ wi tray fɔ impruv wi kɔmyuniti. Lɛ wi tray fɔ impawa di yut dɛn. Ɛn dis na a mɛsej we de kɔmɔt frɔm a ledi frɔm di dayaspora. Egen, dis uman liv na Germany. Dis na anɔda ledi we liv na Germany. Ɛn in bak jɔs wan ad to an assumption or a hypothetical view we wi bin gɛt few days ago. In bak wan ad in yon kɔntribyushɔn bes ɔn wetin wi bin de tɔk. Yu no, bes ɔn creating the impact fɔ di yut dɛn. I se, fɔ i kɔmpia egen, i se di yut dɛn na Nigeria ɛn Ghana, dɛn mɔ vibrant, meaning in the sense that dɛn mɔ, yu no, energetic in a way fɔ du things on their own. Dɛn mɔ vibrant. I se dɛn very self-reliant and self-dependent. Egen, i se di yut dɛn na Nigeria ɛn Ghana, dɛn very self-reliant and self-dependent. I se ɛn dɛn de wok as individuals dɛn ɔ as groups, dɛn de patna fɔ du sɔntin, fɔ accomplish sɔntin. Yu no, wan ɔ tu go kam togɛda, put mɔni ɛn invɛst in a biznɛs, fɔ lɛ da biznɛs de gro, which de ɛp dɛn also fɔ create employment, yu no, ɛmplɔy di yɔŋ pipul dɛn. Dɛn nɔ dipɛnd pan gɔvmɛnt fɔ ɛmplɔy dɛn ɔ fɔ create jobs. So yut dɛn na Nigeria ɛn Ghana de du dɛn tin dɛn ya. Ɛn also, i ɛmfasayz se, dis uman ɛmfasayz se, di yut dɛn na Nigeria ɛn Ghana, dɛn nɔ de into pɔlitiks. I se wi Salon, na wi de nɔmɔ fɔ de agyu bɔt pɔlitiks, APC, SLPP or whatsoever. I se di yut dɛn na di ɔda kɔntri dɛn, dɛn nɔ de bɔt pɔlitiks. I se dɛn dɔn fɔgɛt bɔt di pɔlitishan dɛn. I se bikɔs di pɔlitishan dɛn nɔ de rɛnda ɛni ɛp to sosayti ɔ fɔ ɛp dɛn fɔ mek dɛn divɛlɔp. I se so dɛn dɔn fɔgɛt bɔt sosayti ɛn fokɔs on the private entities dɛn ɔ di institution dɛn. Yu no, so also, i wan mek lɛ wi lan fɔ ɛnkɔrej wi yutman dɛn we wi gɛt na Salon ya. Na dat dis ledi want lɛ wi du. I se especially those dɛn we de na di diaspora. If yu na man, if yu na uman, yu gɛt di opportunity, yu gɛt di chans, yu we de na di diaspora. Se wi nid fɔ stat fɔ invɛst in wi yon Sierra Leone pipul dɛn. Nɔto gɔvmɛnt egen fɔ invɛst. Ɛn i also gi ɛgzampul dɛn of certain things. Excuse me. Bɔt a wan it wan nel we dis uman ɛmfasayz ɔn fɔs bifo i tɔk ɔf di tin dɛn we wi nid fɔ ɛp wi yon pipul dɛn. I se wi nid fɔ fokɔs ɔn agrikɔlchɔ. I se sins afta di wa, ɔlman dɔn muv go Fritɔŋ, ɔlman dɔn go fiks ɔ fashion na Fritɔŋ. I se di prɔvins sayd dɛn ɔ di vilej sayd dɛn, i se i de west. I se wi gɛt land dɛn we de west, ɛn wi nid fɔ fokɔs ɔn agrikɔlchɔ. I se ɔlman de go na di siti fɔ bi a Freetonian, bɔt dɛn nɔ de kriet ɛni impakt fɔ bi a city boy. Ɛn wi nɔ no us opportunity yu we go sidɔm na di siti de luk fɔ. I se, bɔt wit wetin yu dɔn go lan na di siti, yu aydia dɛn we yu dɔn go lan na di siti, i se if yu tek am ɛn yu go bak na yu vilej ɔ yu tɔŋ usay yu originate frɔm, i se ivin yu pipul dɛn go gladi fɔ risiv yu bikɔs yu dɔn go gɛt nɔlɛj we yu de kam rɛdi fɔ distribyut to dɛn. So if yu go invɛst in agrikɔlchɔ, wɛda na rayz plantin, pɛpɛ plantin, ɔda ɔda tin dɛn, i se dis go kriet a impakt within yu kɔmyuniti ɛn also fud fɔ Mama Salon. So wi go de stɔp fɔ go de impɔt rayz. I se bikɔs di rayz dɛn we kin kɔmɔt frɔm China, i nɔ kin bi rial. Sɔmtɛm na a tin we dɛn dɔn mek, we na a mashin made, we dɛn de jɔs sɔplay to wi di Afrikan dɛn fɔ kil wi sloli. So i se Sierra Leoneans dɛn nid fɔ fokɔs ɔn agrikɔlchɔ. Lɛ wi ɔl ritɔn bak na wi vilej dɛn ɔ wi smɔl tɔŋ dɛn usay wi kɔmɔt, ɛn lɛ wi go stat wi smɔl fam. Lɛ wi tray fɔ patna wit di chif dɛn we de de, tɔk to dɛn, lɛ wi kɔlaboret wit dɛn, mek dɛn bak paynia pan dis famin prosɛs, bikɔs dat de jɛnaret inkɔm fɔ ɔda pipul dɛn na ɔda kɔntri dɛn. Bɔt wi Salon man, wi nɔ wan go na fam, wi ɔl wan sidɔm na ɔfis ya. Na dis de kriet prɔblɛm bak egen. Bɔt i ɛmfasayz, i se na Germany. I se ivin do di Germans dɛn nɔ gɛt a sɔyl lɛk wi Africans dɛn we rich. I se, bɔt dɛn so fokɔs ɔn agrikɔlchɔ. I se dɛn de prodyus milk, dɛn de prodyus flawa, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Ɛn dɛn du ɔltin fɔ makit dɛn tin dɛn na di intanashɔnal makit, wayl wi na di kɔnsyumas dɛn. Egen, dis na anɔda ɛmfasis frɔm di ledi bɔt Germany ɔ bɔt Germans dɛn, dat dɛn de kriet tin dɛn we dɛn nɔ fɔ ebul fɔ kriet ɔ prodyus ɛn sɛl am na di wɔl makit fɔ kriet rɛvɛnyu. Egen, di siti layf, wi de beg una, sɔm ɔf una, una go bak. I nɛsisɛri. Ɛn fɔ di wan dɛn naw we de na di dayaspora, di ɛp we wi nid frɔm una fɔ mek una Salon brɔda ɔ sista dɛn bɛtɛ, ɔ lɛ dis bɔdin ridyus smɔl frɔm dɛn. Dis uman ɛmfasayz se wi gɛt kapɛnta dɛn we gɛt, yu no, gret skils. Wi gɛt mɛkanik dɛn we gɛt gret skils, wɛda na injiniarin ɔ ɔda ɔda tin dɛn ɔf ɔda ɔda pat dɛn, wɛda na motoka naw, jɛnareta dɛn, big big trakta dɛn, nem it. Yu no, i se, bɔt wi nid di tul dɛn fɔ ɛmpawa dɛn wi pipul dɛn ya. Lɛ wi stat wit di kapɛntri. I se if wi ebul fɔ de bay di rayt tul dɛn, tin dɛn we ɔpdeted, nɔto ol mashin dɛn, bɔt risɛnt mashin dɛn, we dɛn go de ebul fɔ go de aplay dɛn talɛnt ɛn skils fɔ kriet profɛshɔnal fɔnichɔ dɛm. I se pipul dɛn go de stɔp fɔ impɔt tin dɛm frɔm ɔda kɔntri dɛm. Ɔ ivin di Sierra Leoneans dɛm we de na di dayaspora, dɛn go de stɔp fɔ bay fɔnichɔ dɛm na di dayaspora fɔ ship kam Salon. I se ɔl dis na a badin. Bɔt if wi gɛt di mashin dɛm we wi go de ship kam na Salon, ɛn wi kriet a wɔkshɔp, ɔ if gɔvmɛnt bak ebul du dis, kriet wɔkshɔp, ɔ a prayvet ɛntiti kriet a wɔkshɔp fɔ tich dɛn pipul dɛn ya ɔ di Sierra Leoneans dɛm di tiɔritikal we ɛn di praktikal we, i se i go kriet a gret impakt. Ɛn ɔlso, if di tul dɛn de bak, sɔm ɔf di profɛshɔnal dɛn ya, dɛn kin ebul rɛnt dɛn tul dɛn ya fɔ go du dɛn jɔb. So di wan tin we de afɛkt wi na Salon na di tul dɛn ɔ di ikwipmɛnt dɛn fɔ lɛ wi stat fɔ kriet tin dɛn we kin ebul bi maketebul, nɔt jɔs na Salon, bɔt na di intanashɔnal wɔl. So wi nid una, di Sierra Leoneans dɛn na di dayaspora, fɔ bigin de tink ɔf sɔch aydia dɛm fɔ de bay ɛn kam invɛst. Lɛ wi nɔ jɔs de wet fɔ gɔvmɛnt fɔ de invɛst, yu no. Bɔt gɔvmɛnt, dis na a gud aydia fɔ ɔlso una fɔ bay dɛn mashin dɛn ya, kriet wɔkshɔp dɛn, ɛn tren di yutman dɛn, bikɔs di yutman dɛn bambam want wok. Wi gɛt sɔm man dɛn we rili want wok, sɔm man we want tek kia ɔf in rispɔnsibiliti, bɔt na we nɔ de, na chans nɔ de. Ɛn dis ledi se i gɛt wan brɔda we de na Mile 91, Mile 91. I se na in kɔstɔmayz ɔl di fɔnichɔ dɛm na in mama in os. Ɔl di chia dɛm, di fɔnichɔ dɛm, or whatsoever. Ɛn i se di gay vɛri talɛntɛd, bɔt na di rayt tul dɛn nɔ de nɔmɔ fɔ impruv, yu no. So wi de beg una fɔ bigin de spɔnsɔ. I se bifo wi bigin de spɔnsɔ Chinese prodɔkt ɔ European prodɔkt dɛm, lɛ wi stat fɔ invɛst in wi Sierra Leoneans dɛm ɛn wi Salon prodɔkt dɛm. Ɛn ɔlso, last but not least, i se wi talɛnt dɛn de west. Wi talɛnt dɛn de west. I se ivin di wan dɛn bak we de dig wata wɛl. I se dis de mek wi brɔda dɛn de sɔfa. Wi talɛnt dɛn de west. I se na di manual we pipul dɛn de dig wata wɛl. Fɔ lɛ nɔmɔ lɛ wi gɛt wata fɔ drink, dɛn go butu ol de, 1 de ɔ 2 ɔ 3 de fɔ dig dis wata wɛl. Bɔt if wi pipul dɛn na di dayaspora ebul fɔ bay dɛn mashin dɛn ya fɔ ɛp fɔ go de dig dɛn wata wɛl dɛn ya, i se di lod i go bi lɛs ɔn di Sierra Leoneans dɛm we de sɔfa fɔ wata biznɛs bikɔs gɔvmɛnt nɔ ebul provayd te tide. Yu no, so una di Sierra Leoneans dɛm we de na di dayaspora kin ebul fɔ ɛp fɔ kriet dis impakt. If dɛn tul dɛn de de fɔ ɛp fɔ dig wata wɛl prɔpali, ɛn ɔlso if dɛn pɔmp dɛn ya we wi de yuz fɔ go de pɔmp di wata fɔ kam ɔp, una de ɛp ɔlso fɔ fes am kam na Salon, i se di badin dɛn ɔf wi pipul ɛn di sɔfanɛs go ridyus. So wi de beg una fɔ de tink ɔf dɛn tin dɛn ya fɔ ɛp Mama Salon in bɛtɛ wan. Ɛn dis ɔl kin bi prayvet. A private entity, a private entrepreneur, a private investor, yu no, a private pɔsin we gɛt di lɔv fɔ bɛtɛ Mama Salon. Ɛn sɔmtɛm yu jɔs nid fɔ bi a giver, a pɔsin we jɔs want gi ɛn ɛp. Yu no, yu nɔ nid fɔ bi an investor, bɔt yu kin luk at satin kɔz, yu fɛn di rayt grup, ɛn yu invɛst, ɛn yu mek shɔ se yu invɛstmɛnt kam into rialiti. So na ɔl dis wi de pre fɔ lɛ wi de si insay Salon de tek ples, so di badin go ridyus bikɔs wi pipul dɛn de sɔfa. Ɛn ɔlso gɔvmɛnt, wi de beg una, una kɔnsida wi sitizin dɛm, bikɔs na dɛn vot una na pawa. Na dɛn put una na pawa. Ɛn we di tɛm rich jisnɔ, na dɛn bak gɛt fɔ pul una na pawa. Bɔt if yu wok kɔrɛktli ɛn yu de fɔ di pipul dɛm, dɛn go vot una in bak na pawa fɔ di sɛkɔn tɛm fɔ lɛ una du una jɔb. So mi, a nɔ de agens ɛni gɔvmɛnt, a jɔs de agens wetin gɔvmɛnt de du. Wetin a min bay dat de, mi nɔto pati pikin, a nɔ de wit APC ɔ SLPP, bɔt if APC ɔ SLPP de du ɛnitin we wi nid fɔ, yu no, sɛnsitayz dɛm ɔlso ɛn lɛ di pɔblik bi awɛ ɔf dɛn tin dɛn ya, wi go tɔk am. Wi nɔ go fred fɔ tɔk am, ɛn wi go tɔk am bikɔs wi nid sɔm fyu ships na wi kɔmyuniti fɔ mek sakrifays fɔ lɛ tin dɛn bɛtɛ na dis wi kɔntri. Ɛn sɔm ɔf wi, wi rɛdi fɔ bi di lam. Yu no, wi nɔ tu wɔri tumɔs. Gɔd in blɛsin de wit wi, Gɔd in protɛkshɔn de wit wi, bɔt as lɔng as na di trut wi de tɔk, wi go kɔntinyu fɔ tɔk am, wi nɔ de fred. So wi rɛdi fɔ bi di lam. So blɛs ɔp, pis, faya, una ste blɛs. Ɛn dis na ɔda mɛsej frɔm una savant, Tazmo Sleaze. Wi de mek shɔ se di mɛsej dɛn ya kɔntinyu fɔ go de kam bikɔs wi want sosayti fɔ chenj. Lɛ Mama Salon bɛtɛ. A blɛs una egen. Gɛt a gud de.